tervist , minu nimi on Jan ja mulle meeldivad ilusad matemaatika ülesanded . Meeldivad mulle kohe sedavõrd , et ma tahaksin mõnesid neist ka teistega jagada . Ja seepärast ma alustan oma video loengute sarja , kus ma igas loengus teen läbi ühe väikese matemaatika ülesande ja teil on võimalus neid ülesandeid lahendama , teeme niimoodi , et ma räägin kõigepealt ülesande püstituse ära ja siis võiks selle video korraks seisma panna , mõelda selle üle ja võiks siis jälle video käima panna ja vaadata , millise lahenduse siis mina välja pakun . ja esimene ülesanne on üks minu kõigi aegade lemmikuid . ja see on üks lihtne mäng , mis toimub ruudulise tasandi peal . joonistame siis siia ühe ruudulise tasandi , täpsemalt esimese veerandi sellest . proovin tõmmata siia mõned triibud . nii . ja seda mängu me hakkame mängima ühe nupuga . alguses on meil üks nupp , mis istub siin ruudustiku vasakus alumises servas . ja selle mängu käik on niisugune , et te võite võtta selle nupu ruudu pealt ära ja panna selle asemele kaks nuppu . ühe tema kohale ja teise temast paremale . ja teha siis nende nuppudega täpselt samamoodi . võtta laua pealt ühe nupu ülesse , panna ühe nupu selle eelmise nupu kohale , teise temast paremale , siis võtta jälle selle nupu näiteks , ükskõik millise võite võtta . tingimus on see , et üleval ja paremal pool on olemas vaba koht , kuhu saab uusi nuppe panna , siis saab seda käiku teha . ja selles ülesandes on kolm küsimust . esimene küsimus on , kas niisuguseid käike tehes on võimalik saada nurgast tühjaks niisugused ruudud , ehk siis kas on võimalik saada tühjaks vot see tükk siit . teine küsimus , kas niisuguseid käike tehes on võimalik saada nurgast tühjaks niisugune kujund . ja küsimus C , üllatus-üllatus on , kas niisuguseid käike tehes on võimalik saada nurgast tühjaks niisugune kujund . ja nüüd on siis see koht , kus võiks selle video korraks seisma panna , otsida välja kabelaua , kabenupud ja hakata otsast mängima , vaatama , kas õnnestub teha nurgast tühjaks mõni neist kujunditest . kohtume siis teiega mõne hetke pärast . Nonii , tere tulemast tagasi . kui te nüüd siis natukene mõtlesite selle ülesande peale , võib-olla isegi kui te ei viitsinud kabelauda välja otsida , siis on üsna lihtne näha , et vastus küsimusele A on jah . me oleme selle siin juba peaaegu ära lahendanud , kuna need kaks ruutu on tühjad , siis on võimalik võtta see nupp ja tõsta üks neist siia ja üks neist siia . noh , nii , so far so good . proovime siis edasi . proovime siis niisuguse tüki tühjaks teha , vaatame , kas õnnestub . no meil on tarvis ära tõsta näiteks see nupp . sellele nupule jääb ette see , aga selle saab õnneks minema lükata . tõstame siis ühe nupu siia , ühe nupu siia . nii , nüüd me saame selle nupu minema lükata . me saame siis ühe panna siia . ai , oi , see vahend on mulle natukene uus , mul võib natukene pusimist sellega minna . nii , nüüd on tarvis ära liigutada see nupp , aga selle jääb ette see , mille omakorda jääb ette see . Õnneks selle saab minema lükata . saab panna nupu siia ja siia . nüüd saab minema lükata selle nupu . me saame panna ühe siia ja ühe siia . nii , ja nüüd me saame siis minema lükata selle nupu . saame panna , oi , saame panna ühe siia ja ühe siia . okei , sellele jäävad ette need kaks , sellele jäävad ette need , tuleb , nojah . see on nüüd see koht , kus me paneme korraks jälle video seisma ja te pusite ise natukene edasi .
Kohtume mõne hetke pärast. Tere tulemast tagasi. Ja kui te nüüd proovisite seda ülesannet veel natuke edasi lahendada, siis te avastasite, et siia platsi peale ülespoole kipub tekkima järjest rohkem ja rohkem ja rohkem neid nuppe. Ja sellel nupul siit ei saagi kuidagi moodi neid kõiki eest ära. Ja hakkab tekkima kahtlus, et äkki see B ei olegi võimalik. Ja noh, kui juba B ei ole võimalik, siis C ei ole ammugi võimalik. Ja osutub, et see on tõepoolest nii. Ja proovime siis nüüd sellest aru saada, miks see nõnda moodi on. Üllatuslikul kombel ülesannet C on natukene lihtsam lahendada. Nii et me lahendame selle kõige pealt. Ja siis me saame aru ka sellest, miks B ei ole võimalik saavuta. Ja sellise ülesande lahendamise võtmeks on otsida ülesandest üles niisugune asi nagu invariant. Invariant on mingisugune suurus, mis mängu igal sammul jääb samaks. Noh, mis mängus samaks ei jää mängu seis. Me kogu aeg tõstame nuppe ära ja juurde. Aga me proovime leida midagi niisugust, mis selle mängu käigus sama võiks olla. Ja mina nüüd kustutan siit selle väljaku pealt neid nuppe natukene maha, et hakata siia pärast midagi kirjutama. Ja teie võite seniga mõtelda, mis võiks olla see suurus, mis kirjeldab seda mängu seisu. Mingisugune arvuline suurus. Nii. Kõigi maade matemaatika õpetajate kogemus ütleb, et õpilased saavad asjadest aru palju paremini siis, kui ülesanne räägib rahast. Ja see arvuline suurus, mis kõikide nende seisude puhul samaks jääb või invariantseks jääb, on raha. Me paneme nendele nuppudele hinnad. Me ütleme nii, et kui meil siin all nurga peal seisab üks nupp, siis olgu tal mingisugune hind, noh, olgu tal hind 1 euro. Ja me proovime nendele järgmistele ruutudele panna hindu niimoodi, et kõikide platsil olevate nuppude hindade summa on kogu aeg sama. No kui palju me siis peaksime panema hinnaks näiteks sellele ruudule ja sellele ruudule, et kui me võtame siit nurgast nuppu ära, paneme nendele ruutule nuppu tasevele, et nende nuppude hindade summaks oleks jällegi 1. No, kõige lihtsam. Paneme siia hinnaks 1/2 eurot ja siia 1/2 eurot või siis no 50 senti. Nii, mis siis peaksid olema nende ruutude hinnad? No, kui me siit 50 sendise nuppu ära võtame ja paneme siia 2 tükki asemele, no, kõige lihtsam on sinna kirjutada 25 senti. Ehk 1/4 eurot. Ja samamoodi siis siia 1/8. Ja nii edasi. Ja nüüd on lihtne mõista, et kõikide nuppude hindade summa, mis platsi peal kokku on, on 1 euro. Me jagame neid nuppe järjest odavamateks ja odavamateks, aga nende kõikide nuppude hindade summa igal sammul jääb samaks. Ehk invariantseks. Ja proovime nüüd mõelda, kui suur on kogu selle platsi ruutude hindade summa. Esimesel hetkel tundudes see on lõpmatu, aga see ei ole õnneks niimoodi. See summa on lõplikus juures tegelikult päris väike. Loeme selle hindade summa kokku kõigepealt esimese rea jaoks. Esimeses reas on meil siis esimese ruudu summa 1, teise ruudu hind on 1/2, kolmanda ruudu hind on 1/4, neljanda ruudu hind on 1/8 ja nii edasi. Võib-olla mõned teist, kes on õppinud geomeetrilist jada, teavad juba, mis selle jada summa on. Aga kui ka ei ole, siis sellest ei ole hullu. Arvutame selle kiiresti kokku. Olgu selle jada summa S. Ja me teeme selle summa S leidmiseks ühe triki. Me korrutame kõikide nende liidetavate väärtused 2-ga. Ja loomulikult siis korrutub ka summa 2-ga. Me saame 2 korda S. Ja
kõik liidetavad korrutame kahega, 1 korda 2 on 1, 1 kahendik korda 2 on 2, vabandust, 1 korda 2 on 2 loomulikult, 1 kahendik korda 2 on 1, 1 neljandik korda 2 on 1 kahendik, 1 kaheksandik korda 2 on 1 neljandik ja nii edasi. Ja järgmine trikk, mis me teeme, on see, et me lahutame alumisest summast ülemise, seega me arvutame 2 korda s miinus s, no, mis ühest küljest on loomulikult s, aga teisest küljest, kui me alumisest summast ülemise lahutame, siis me näeme, et siit hakkavad liidetavad välja koonduma. Üks koondub välja ühe, üks kahendik, ühe kahendikuga, üks neljandik, ühe neljandikuga, üks kaheksandik, siit ühe kaheksandikuga ja nii edasi. Ja ainukene liige, mis järele jääb, on 2. Ja see tähendab seda, et selle esimese rea liikmete summa on 2. No üsna mõistlik ka, kui te mõtlema hakkate. No, üks, noh, liidame poole on poolteist, liidame veerand on kolm veerand, liidame ühe kaheksandiku on... on üks ja 7/8 ja nii edasi. Nii et me liigume järjest lähemale ja lähemale kahele ja kui me lõpmatusse jõuame, siis meil on summa 2 koos. No kui palju on teise rea nende ruutude summa? Paneme tähele, et teises reas on kõik ruudud 2 korda odavamad kui esimeses reas. Siin on siis üks kahendik, on 2 korda odavam kui 1, üks neljandik on 2 korda odavam kui 1 kahendik, üks kaheksandik on 2 korda odavam kui 1 neljandik ja nii edasi. See tähendab, et selle rea liikmete summa on 2 korda väiksem kui esimese rea, seega selle rea liikmete summa on 1. Kolmanda rea, kõik liikmed on jälle 2 korda odavamad kui esimeses reas. See tähendab, et ka nende summa on kokku 2 korda väiksem. Selle rea liikmete summa on jälle 2 korda väiksem ja nii edasi. Ja nüüd loeme siis kokku ridade summad. Ja näeme, et see on summa 2 plus 1 plus 2 plus 4 ja nii edasi. Noh, see on siis kahe võrra suurem kui summa S, eks ja meil on siin täpselt kõik need samad liikmed, aga 1, 1, 2, 1, 4, 1, 8 ja nii edasi ja lisaks on veel 2. Seega, see summa siin kokku on 4. Ja see tähendab nüüd seda, et nii palju eest on siis kogu selle platsi peal ruute kokku. Ja loeme nüüd kokku selle, kui palju raha eest on ruute võt selles nurgas number C. Siin on kõigepealt ühe raha eest. Siin on ühe kahendiku raha eest kumbki, seega need kokku annavad meile 2 eurot hinnaks. Siit saame ühe neljandiku, ühe neljandiku, ühe neljandiku. Siit tuleb juurde 3 veerand eurot, kokku 2, 3 neljandiku. Siit saame ühe kaheksandiku, ühe kaheksandiku, need on veel veerand eurot. Seega kokku on meil kõigepeal juba 3 eurot ja siit veel üks kaheksandik ja veel üks kaheksandik. Kokku me saame 3 ja 1 neljandik eurot. See on siis see raha, mille eest tuleb seda platsi puhtaks teha. Aga mõtleme nüüd, kogu platsi peal on ruumi ainult 4 euro jagu. Ja me peame siit nurgast välja lükkama nuppe 3 ühe neljandiku jagu. See tähendab, et järele kogu ülejäänud platsi peale jääb ruumi ainult 3 neljandiku raha jaoks. Aga samas sinna on tarvis nuppe panna kokku 1 euro eest. Ja see ei ole võimalik. Et selle pärast on siis niimoodi, et ülesande see osa ei ole tehtav. Kui me nüüd loeme samamoodi kokku kõikide ruutude hinna B juhul, siis me saame siit 1, 1 kahendik, 1 kahendik, siis kogu 2 ja lisaks 1 neljandik, 1 neljandik, 1 neljandik ja kokku tuleb siit siis 2, 3 neljandikku. Ja see summa on nüüd väiksem kui 3. See tähendab seda, et kogu ülejäänud platsi peal on meil kokku ruumi 1 neljandik. Ja sinna peale on põhimõtteliselt võimalik 1 euro eest mänguruppe ära panna. Ja samas ma ikkagi väitsin teile enne, et see osa ülesandest ei ole lahendav. Ja see on nüüd koht, kus on jälle sobiv hetk natukene mõelda ja proovida aru saada, miks ei ole võimalik siiski selle ühe raha eest nuppe kogu ülejäänud platsile ära panna. Mõtleme hetke ja mõne minuti pärast
Oleme jälle tagasi. Nii, tere siis tulemast tagasi. Proovime siis aru saada, miks ei ole võimalik täita, teha tühjaks seda nurka ülesande P-osast. Ja mõtleme korraks, mis toimub selle ruudustiku esimeses reas ja esimeses veerus. Ja paneme tähele, et kogu selle mängu vältel on alati esimeses reas ainult täpselt üks nupp ja esimeses veerus ainult täpselt üks nupp, sest algseisus on see üks nupp siin nurgas ja iga käiguga, mis juhtub, on see, et kui me võtame esimesest reast nupu, siis ühe paneme tema kohale, teised omast paremale. Need alati kõikide käikude jooksul jääb esimesse ritta ja esimesse veergu üks nupp ja ka see on muide selle ülesande invariant, see on miski, mis jääb alati samaks. Mõtleme siis, kuhu see nupp esimeses reas ja esimeses veerus minna saab niimoodi, et meil oleks kaetud kogu ruudustiku peal kokku ühe euro jagu nuppe. Me oleme tähele, et see nupp esimeses reas peab istuma kas selles ruudus või siin veel kaugemal, 1,16, 1,32 või nii edasi ruudu peal. Või esimeses veerus ta peab istuma kas selles 1,8 ruudus siin või siis siin 1,16 peal, seal 1,32 peal või nii edasi. Ja loeme siis nüüd seda arvesse võttes kokku, kui palju raha ajast ruute peab tühi olema. Siin nurgas peab siis ruute olema tühi 2,34 eest ja lisaks siin selles ülejäänud osas sellest reast, alates sellest 1,8, peab siis ruute olema tühi veel vähemalt 1,16 plus 1,32 plus 1,64 plus nii edasi eest. Kui me seda nuppu kaugemale liigutame, siis peab siin olema ruute tühi 1,8 eest plus veel kõik, mis siin tagapool tuleb. Kui nupp seisab 1,8 peal ja tühjad on kõik tagumised, siis nende summa on 1,16 plus 1,32 plus 1,64 plus ja nii edasi. Ja samamoodi, nagu me siin kokku lugesime, me leiame, et nende tühjade ruutude summa on siis 1,8. Nii. Võrdleme siis seda veelkord sellega, kui me liigutame selle ruudu pealt nuppu ära, siis jääb tühjaks siin 1,8 plus veel mingi raha eest ruute. Nii et kokkuvõttes kõige vähema raha eest, mis saab tühi olla selles reas, on ruute tühi 1,8 eest, siis kui see nupp istub selle ruudu peal ja samamoodi esimese veeru peal. Kõige väiksem raha kogus, mille eest nuppe saab nagu puud olla, mille eest saab meil tühja ruute olla, on siis see olukord, kui nupp istub siin ruudul ja kõik see, mis jääb üles pool on tühi, seega seal pool on siis veel tühja ruumi vähemalt 1,8 eest. Nii, ja see tähendab siis seda, et meil peab olema tühi plats see nurk siin, mis on 2,34, plus veel vähemalt 2×1,8. Seega tühja platsi on siis kokku 2,34 plus 2×1,8, see on 2,34 plus 1,4 on 3. Seega, vähemalt kolme raha eest peab platsi tühi olema. Aga meil on nuppe kokku ühe raha eest ja kogu platsi nelja raha eest. Mis tähendab seda, et selleks, et see 3 saavutada, peaksid täis olema absoluutselt kõik ruudud, mis siia ülespoole jääb. Aga neid ruute on lõpmata palju. Mis tähendab, et niisugust olukorda ei ole võimalik lõpliku arvu sammude järel saavutada. Kui kas või üks nendest ruutudest siin kuskil ülepool nendest lõpmatest arvust ruutudest on tühi, siis vähemalt selle ruudu jagu jääb sellest summast 3 puud. Et kokkuvõttes me saame,
et ka see kolm ei ole saavutatav. Ja seega ei ole võimalik seda ülesande osa lahendada. Seega B vastus on ei ja C vastus on samamoodi ei. Sellega on ülesande lahendatud. Ma loodan, et teile meeldis see video. Kui jah, siis tulge ja vaadake ka järgmise. Tähtedelt!